No mida tähendab keeltepäev, selles mõttes, et Euroopas räägitavaid keeli on täpselt nii palju, et kui me iga ühte neist käsitleks veerand tundi, siis sellest ühest päevast tegelikult oleme ausad, ju ei jätkuks. Ei jätku muidugi, Euroopas räägitakse üle 200 keele, aga Euroopa keeltepäeva tähistatakse juba see aasta 10. Korda ja Eestis on see viimased 4 aastat olnud Euroopa komissioni keelenõustaja korraldada ja sel aastal toimub keeltepäev Tallinna ülikoolis koostöös Tallinna ülikooli kirjastusega. No, keeltega on Euroopas selles mõttes väga lihtne, eks ju, et inglise keel ja korrasta ongi, et põhimõtteliselt noh, me ju kõik teame väga hästi, muidugi kui sa oskad saksamaal saksa keelt või hispaania keelt, aga laias laastus inglise keel. Ja üks keeltepäeva eesmärke muidugi ongi see, et inimesi juhtida ka teiste keelte juurde peale inglise keele ja selle jaoks Tallinna ülikoolis täna tulevad kokku paljude kultuuriinstituutide ja keele ja kultuuriesinduste ja saatkondade esindajad, kes räägivad oma keeltest ja nendest keeltest, mida nendes riikides räägitakse ja tutvustavad ka teiste keelte õppimisvõimalusi Eestis peale inglise keele. Kui palju neid keeli tegelikult on, mida Euroopas räägitakse? Ja kas te arvate nende keelte hulka ka need keeled, mida räägivad näiteks Euroopasse sisse rännanud inimesed? Jaa, keeltepäev on küll nimeks saanud nüüd Euroopa keeltepäev, kuid kõneks ei ole sugugi ainult Euroopa keeled või Euroopa liidu keeled, vaid kõik Euroopas kõneldavad keeled ja neid on palju tõesti ja seda rikkust soovitaksegi tuua inimeste teadvusse, et mitte piirduda oma emakeelega see, et umbkeelsus viib umbvaimsusesse, seda on juba ammu tähele pandud ja kõik suured mõtlejad on sellele tähelepanu juhtinud, aga ja tänapäeval peetakse isenesest mõistetavaks, et õppida inglise keelt samal ajal maailmas on keeli nii palju ja alati ei peagi neid õppima, just sellepärast, et sellest mingit konkreetset kasu saada, vaid keeltepäeval keele inimesed soovivad inimestel öelda ka seda, et keeles on väga palju muid rikkusi kui see, et me suudame lihtsalt oma sõnumi edastada või soovime, et meid mis aru saadakse. Ja peamine motivaator, miks inimene üht keelt hakkab õppima, ongi see, et seda võib mul tööalaselt vaja minna. See nii-öelda tõstab minu eneseväärikust, annab mulle lisapunkte ka tööturul. Jah, loomulikult ja sellepärast see rõhk on läinud inglise keele peale ja ei saa ju öelda, et see oleks kuidagi halb, et inimesed inglise keelt õpivad ja loomulikult hea, kui nad sedagi õpivad. Aga keeles on asju, mida sealt igapäevases kasutuses võibolla ei leia ja sellist keele rikkust ja paljude keelte tundmist me soovime anda inimestele edasi, et nad huvituksid sellest, et nad näeksid, kui palju sellest võib võita, aga ilma selleta, et sa saaksid seda oma karjääris kasutada või kuidagi tingimata sellest uusi sõpru leida. Milline see loominguline võit on ühest keele õppimisest siis? Kui jätta tõepärast kõrvale see, et sõpru saada ja tööd saada? Ütleme nii, et kui me igapäevaselt ei pane tähele oma keelekasutust ja ütleme, näeme selles ainult suhtlusvahendit, et ma tahan sulle midagi öelda ja oluline on, et ma saaksin selle sulle öeldud, siis me võibolla võib tuua sellise võrdluse, et samamoodi me võime öelda, et loodus on ehitusmaterjal, et me saame muidugi loodusest leida asju, millest me saame maju ehitada, aga kui me ainult sellega piirdume, siis me ei näe, kuidas hommikul päike tõuseb või kuidas inimese sünd on ime või kuidas kala sulpsab, et seal on väga palju rohkem ja näiteks Jaan Kaplinski on öelnud, et keel on meie esivanemate looming ja just sellist loomingulist aspekti ka keeltepäev rõhutab ja tahab inimestel edasi anda, et olge ühest küljest julgemad, mõelge loomingulisemalt, kasutage oma keelt loomingulisemalt ja
kui inimene mõtleb selle peale, mida ta ütleb ja kuidas ta ütleb, siis ta leiab juba enda seest väga palju ja väga huvitavaid küsimusi ilma, et ta üldse peaks kellegi teise poole pöörduma või laia maailma poole pöörduma. No, Rita Niinestä, te olete ise keele nõuste Euroopa komissioni Eesti esinduses. No, see kõlab sellise väga ametnikuna. Et mida üldse saavad sellised ametlikud suured institutsioonid keele jaoks ära teha? Kui inimesed näevad üsna ühesugust programmi televisioonis keele mõttes, see ei kuidagi aita kaasa väga võru või saare, kas võru keelele või saare murrakule ja nii edasi. Et tegelikult see tänapäeva meedia maailm on see, kes kuidagi selle keskkonna kujundab ja dikteerib. On teil üldse nii-öelda käsi peale noomimise selles keelerikkuse maailmas kuidagi asju korras hoida? On ikka. Näiteks tänavusel keeltepäeval minu suureks rõmmuks osaleb ka Kihnu Kultuuri Instituut ja räägib huvilistele murdekeelest ja kihnukeelest. Ja siis on meil kohal ka Fenno-Ugri asutus ja õppida saab uut murdikeelt ja ersakeelt. Ja need tasuta keeletunnid, mida me pakume keeltepäeva raames, kuhu kõik inimesed on oodatud, 14 keelt meil saab õppida tänase päeva jooksul. Pool tundi on ühe keele jaoks. Ma ei ütle, et selle poole tunniga saab selle keele selgeks, aga kindlasti on huvitav kuulata, kuidas hiina keel kõlab või need sugulasrahvaste keeled udmurdi ja siis meil on kihnu ja võru keele tunnid ju ka. Nii et tegelikult see range institutsiooniline raamistik nii öelda võimaldab küll teha päris palju sellepärast, et kuna eesmärgiks on võetud, et kõik keeled on väärtus ja nad on väärtuslikud, neid peab hoidma, neid peab austama, siis väga rahulikult saab sinna sisse arvata ka kihnu ja võru keele ja tuua seda teadmist inimeste, nii et see, et Eestis neid murdeid veel räägitakse, on tegelikult tohutu rikkus ja väärtus. No murded ka, aga slängid, erinevad slängid. Kas on võimalik ka ühte slängi õppida? Näiteks, sest need on tavaliselt sellise ühe inimeste gruppi vaheline sõnavara. Ja on ikka võimalik ja näiteks tõlkijad tihti peale, kui nad tõlgivad mõnda teost, mis kasutab slängikeelt, siis nad peavad täielikult minema selle sisse, selle subkultuuri sisse ja uurima, mida need räpparid oma vahel räägivad või rulamehed või surfarid. Ja teeb uue keele tegelikult. Ja see on täiesti uus keel ja ega seda ei mõista, kui ei ole selle täitsa selle nende igapäeva elu sees. Ja sellest omakorda räägitakse siis meie tänasel tõlkekonverentsil, mille oleme pealkirjastanud, mida ma teen, kui ma tõlgin. Ja seal on siis sellised huvitavad tõlkimisega seotud küsimused kõne all ja räägitakse sellest, et mis see tõlkimine tõlkija jaoks isiklikult on, sellepärast, et tõlkija on küll see inimene, kes peab tõesti keelega minema väga sügavuti, elama selle sees, põhimõtteliselt kehastuma teiseks inimeseks ja see tõlkija roll, et kas ta võtab üle autori positsiooni, kas ta proovib temast täielikult aru saada ja milliseid tundeid see temast tekitab, kui ta mõistab, et ilmselgelt ma ei saa olla see teine inimene, mul ei ole mingisugust autoriteeti öelda lõpuks, mida ta tahtis öelda või mida ta mõtles. Ja ometi tõlkija peab olema piisavalt julge, et leida endasse see lõpuks selline leppimine sellega, et kuigi ma ei saa absoluutselt tagada oma sõnade õigsust või mul ei ole sellist jumaliku tõepositsiooni, siis lõppkokkuvõttes ikkagi kõik on tõlgitav, sellepärast, et inimestes on selline ühine pind, mille pealt nad saavad suhelda ja mille pealt nad saavad üksteisele midagi öelda. Aitäh, Rita Niinestä, ja täna on siis Euroopa keeltepäev. Euroopas räägitakse umbes 200 keelt ja mõistlik on mõnest toredast keeletunnist küll lühikesest pooletunnisest osavõtta, kas või näiteks võru murret natuke harjutada. Jaa, võrukeelseid ja rula- ja surfikeelsed ajalehti meil ka ei ole. Eestikeelsed on, need vaatame mõne hetke pärast üle.